Croeso i mewn i'r gôl, wythnos gyffrous a gythryblus arall yn hanes clwb peldroed Wrexham a yr ail gêm gyfartal o'r gyngrair. Un yn erbyn Watford, oedd wedi ennill i gêm gyntaf nhw yn erbyn Southampton. Gêm adre a sut oedd ti'n teimlo ar ôl y gêm? Mae'n gyfnod cwpan hanner llawn, hanner gwag ar y funud, dwi'n teimlo, Ifor? Sut wyt ti? Ydy. Wel, mae'n jyst y gair am cyn y gêm, efo'r trafferthion efo cael ei fewn. Oedd lot o ffys wedi cael ei wneud, ond dwi'n meddwl oedd y clwb wneud yn oce, fel bod nhw wedi newid y drefn chydig. Oedd mwy neu lai pawb i fewn ar amser. Dwi'n meddwl, i fel bod o'n gyfundrefn newydd, dwi'n meddwl, doedd hi ddim rhy ddrwg, mae pethau yn cael ei chwythu fyny weithiau, dydyn. Ond Mae bobl yn licio cwyno, dydan. ydyn. Wel, fysa na ddim pod fel arall. A, da ni'n positif fel arfer, dwi'n meddwl. Ydyn. Ar y cae, oedd hynny'n oce, dwi'n meddwl, reit da, na ddawol. Ni oedd y tîm gorau, ail dro mewn wsos. Dyla ni wedi ennill, dwi'n meddwl. Gathon ni digon o'r bêl, digon o bwysau. Doedden nhw'n lot o fygythiad, ond nhw'n torri weithiau, ond bydden nhw'n torri, Patterson ddim wedi gofyn wneud gormod arbedion. Imrein dda eto, heiddi gol. Bach yn siomedig yn fain y deg gwir, dwi'n meddwl oedd y man gwan ar y cae, colli'r bêl lot yn y ddwy hanner, deg gwir wrth ymosod a Gamddiffyn. Sy'n siomedig i fel achos mae'n chwarae'r canol cae, dydy. Wedyn, oedd hynny'n un peth siomedig, ond ar y cyfan, dwy gêm gyfartal, so ti'n gobeithio sy'n wedi ennill un o'n nhw, ond mae'n ffodus i peidio ennill yr un o'n nhw, 2 bwynt yn lle 6 o bosib. Ydy, mae bendant yn teimlo 2 bwynt yn lle 4, heiddi 4. Dwi'n meddwl, oedden ni'n well tîm na Caerdydd ar y noson, oedd y gêm dydd Sadwrn dipyn mwy agos, ond oedden ni well tîm, ond dydy ystadegau ddim yn deud bob dim, ond weithiau maen nhw'n ddiddorol, yn enwedig pan maen nhw'n yn atgyfnerthu beth ti'n teimlo'n reddfol pan ti'n gwylio'r gêm, ac oedd o'n ddiddorol gweld oedd yr XG, sef faint o goliau ddyle ti sgorio, Wrexham yn 1.6, 1.7 a un Watford yn 0.6. Felly, dyle ni di sgorio 3 gol yn fwy na nhw mewn ffordd, neu wedi cael 3 gwaith gwell cyfle i sgorio. Ond, siotiau ar gol, 6 gen Watford, 2 gen Wrexham. Felly, dwi'n meddwl fod hwnna'n deud rhywbeth eitha mawr, lle oedden ni'n cael ei fewn i safleoedd eitha da, ond falle ddim yn cymryd y cyfle i seithi. Nath Thomason gael cyfle da iawn i seithi yn y blwch ar ei droed chwith a just stopio a troi nôl. Nathon ni ddim dechrau croesi'r bêl i fewn tan oedd Ceiffo fo wedi gadael y cae. Felly, da ni just ddim cweit yn edrych fel sgorio. A bod ni wedi cael gwell cyfleoedd yn erbyn Caerdydd, eto dyna oedd y broblem fwyaf, oedd bod ni heb roed bêl yng nghefn y rhwyd pan oedd y cyfle yna. Felly, yng nghyd-destun elfen o weddill y sgwrs, falle fod hynna yn eitha pwysig. O fel ti dweud, dwi'n meddwl ni chwarae'n dda, mi oedd Watford yn pwyso i fyny'n uwch, a hyd yn oed Doyle, dwi'n meddwl, yn cael trafferth efo pasio, achos oedden nhw i fyny ar y cemwyr yn eitha sydyn, a wedyn falle fod hynny'n cyfrannu at pam gafodd fain yr arbennig ddim y gêm gorau yn pasio, achos oedd hynny chydig bach yn wir, a falle chydig bach amser caled i Hyam eto rhif 9 tal iawn gen fo yn rhoi amser caled iddo fo ar brydiau. Ond perfformiad da yn erbyn Watford yn dîm da, felly oedd o teimlo'n perfformiad da, ond falle
y ddwy gêm gyntaf yna, da ni wedi colli cyfle. Ti'n gwybod dwi'n licio gef y cyfartal. Ar ddiwedd y tymor, ti'n cael gêm gyfartal bob gêm ei di lawr. Felly, dim dyna beth ti isio yn arwedig adre. Ond, perfformiadau da a os wyt ti eisiau bod yn gwpan hanner llawn, 2 bwynt yn fwy nag oedden ni ar yr un pwynt tymor diwetha. Mae wedi hefyd bod yn wythnos sydd yn gaddo bod yn brysur o ran trosglwyddiadau. Dydy, da ni wedi gweld Patterson gêm gyntaf Whiteman, oedd yn edrych yn daclus, o'n i'n teimlo, chwarae'n reit dda. A fel ti'n deud, gôl i Imre, felly dechrau da iddo fo ar y cae ras am y tro cyntaf. Ond mae yna sôn fod yna mwy o chwaraewyr ar ei ffordd. Un gwyneb cyfarwydd iawn, falle Isa Cabore, sôn fod o'n dod yn ôl, yn barhaol am 2 filiwn o bunnau. Be ti'n feddwl am y pris a be ti'n feddwl am cael Cabore yn ôl i fawr? Dwi'n meddwl bod o'n busnes eitha da. Dwi'n meddwl bod yna lot o ryw strings yn does efo hwnna, efo gwerthu ymlaen a canran a pethau felly efo'r deal. Felly mae 2 filiwn yn digon teg, dwi'n meddwl. Oedd o'n chwarae anghyson oedd o, dwi'n meddwl, rhai gemau oedd o'n wych, rhai gemau oedd o'n edrych fod gynnu ddim diddordeb. Ymysodol yn dda, ond weithiau'n gwneud y camgymeriad anghywir, weithiau'n saethu'n lle croesi, weithiau croesi'n lle saethu, o'n i'n deimlo. Ond, os mae rhywun i ddod oddi ar y fainc, mae hynny'n deud rhywbeth yn dydi, bod ni'n mynd i dyndi arwydd o Imre, a wedyn dod y Cabore ymlaen neu fel arall, mae hynny yn wych. Mae Imre fel bod o'n hongian yn ôl o yn rhedeg i mewn i'r bocs yn hwyr a cael cyfleon yma. Cabore yn fwy fel asgellwr falle, efo rhedeg lawr yr asgell dwi'n meddwl. Lle mae'r ddau yn chydig yn wahanol, a gobeithio fyddwn ni'n gweld dipyn o'r ddau. Ar y cyfan hapus iawn am hynny. Dwi'n meddwl bod da ni bod yn deud ys blwyddyn neu 2 bod y cefnwyr ar y 2 ochr yn wan. Falle dim digon o gyflymder, dim cynnig cweit digon da yn y cefn chwaith. Wedyn, mae hynny'n gret. Wedyn ni mond llongyfarch y tîm trosglwyddo am gael hynny, am gael Cabore yn ôl. Ydy, os ti'n cael ei, da ni'n mynd i clywed am y termau a byd felly, ond mae yna sawl wythnos hefyd efo 2 gêm yn does yn y gynghrair yma, felly mae'r opsiwn yna o falle dechrau Imre ar y dysadwn, dechrau Cabore ar y dy Mawrth, a wedyn Imre ar y dysadwn wedyn, eilyddio ar ôl 60-70 munud, yn y safle hefo mwyaf o redeg. Dwi'n meddwl bod o'n cynnig rhywbeth gwahanol i Imre, mae gen fo lot o gyflymder, mae o'n nabod y system, so o leia fydd o'n cyrraedd a gobeithio yn gallu tawr ddeiar yn rhedeg. Felly mae o'n, dwi'n hapus iawn a mae'n bris resymol iawn dydy. Felly o'n i disgwyl efo fod yn gosach i 5 i fod yn onest. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi cael deal da yn fanna. Sôn am cefnwr chwith, wing-back chwith, hir ddisgwyliedig. So mae'n sôn fod Jacques Ecomi yn dod o Angers, chwarae i Gabon yn Africa. Chwaraewr, ddim di sgorio lot o gôl, ond mae'n amlwg wedi bod yn chwarae yn Ligue 1 yn Ffrainc ers dipyn, felly dod o safon eitha, ond hefyd falle fod sy'n deud y safle oedden ni angen mwyaf efallai, na wedi gan o Cacace ddim yn ffit eto ar dechrau'r tymor yma. Mae'n edrych yn dda yn y ddal, mae'n edrych yn fwy amddiffynol na wingback i fi, o'r clipio dwi wedi weld. Mae'n edrych fel un sy'n hoffi taclo, yn cael chwaraewyr i lawr. Dwi'n meddwl falle bod i record ymysodol yn cystal bod wedi'n chwarae i dîm gwan, felly gan i weld, ond mae o'n ifanc.
A fel ydych chi, Thompson game wild is Sadwrn. Falle bod o'n gwybod bod rhywun dod i mewn, dwi'n gwybod, ond tro cyntaf o'n i'n meddwl bod o'n edrych yn anghyffyrddus fel cefnwr chwyth a ddim yn edrych yn naturiol yna. Felly gret, a mae'r hogyn mae'n edrych yn gyflym hefyd wedyn. Dwi'n meddwl bod ni angen hynny. Ie, 10 allan o 10. Dwi'n meddwl bod ni wedi sortio un broblem rwan efo'r cefnwyr yma. Ydy, a wedyn mae yna Sion, amddiffyn o'r canol, sôn am Harry Souter o Gaerlir, sydd yn gawr, gallu dychmygu pam fod Parky eisiau hynny, er fod ddim y record gorau o gadw'n holliach. Oedd na sôn am Falconer hefyd, doedd o Viking, eto 6-4 modfedd, falle bod y ffaith bod nhw'n edrych fel bod nhw am gyrraedd cyngor y pencampwyr yn mynd i newid faint o arian sydd angen arnyn nhw. A hefyd, sôn am ambell i rif 10 falle, mae eto Ipswich, dim gymaint o hynny yn sôn am rif 9, a gan bod ni wedi dechrau'r sgwrs yn sôn falle am yn anallu ni i sgorio, neu falle i wneud y pas terfynol yna. Wyt ti wedi synnu chydig efo hynny? Ydw, achos di Windass ddim yn ffit, di Broder ddim yn cyfrannu efo goliau hyd yn hyn, nath o ddim gymaint o hynny tymor dwytha, a da ni gwybod am O'Brien fesod o gyfle da dy Sadwrn, di o'm yn sgorio. Felly, di o'm yn amlwg lle mae'r goliau mynd i ddod yn wedig heb Windass. Wedyn, ti angen rhywun sy'n gallu chwarae yn 9 neu 10 fe cyfuniad ar ddau. Mae Cadw Mas fi dal yn edrych yn ifanc, mae'n edrych yn oce i fi, ond ie. Ond Mehmet o Ipswich, nath o'n chwarae lot llynedd, naddo? Dwi'n meddwl nath o'n chwarae ar ôl mynd yna lot. Dim gymaint o hynny, na. Wedyn, o'n Sion o'r boi na o Leon, o'n byd dod o hwnna chwaith. Mae o'n dipyn o sulk, dwi'n meddwl. So, ie, mae'n amlwg lle mae'r gwendi nesaf wedyn. Dwi ddim yn... Dwi'n meddwl dwi'n un o'r unig rei sy'n hoffi Hyam yn y cefn, a dwi'n meddwl bod wedi gwneud yn oce. Y 2 gêm dwytha, oedd Salek o Gaerdydd, mae wedi sgorio 4 gol, dwi'n meddwl, tymor yma'n barod efo'r gêm a cwpan. Chad o'n sniff yn erbyn ni. A oedd Hyam yn erbyn o hogiau mawr Watford dy Sadwrn. Un gol gafon nhw, dwi'n gweld bod yr angen yna cymaint. Swn i'n cael hemtio i roi clywys i fewn lle Fainer, ond dwi yn un o'r fans prin na sy'n dal yn hoffi Hyam, dwi'n meddwl. Mae'n gafter y clwb ydy ar y funud, a fel ti dweud, mae clywys wedi bod yn rhan bwysig o'n antur ni drwy'r cyngeiriau a dal yn ifanc. Felly, ond dwi'n meddwl oedd o wedi cael chydig bach o anaf yn doedd a ddim wedi chwarae gymaint hynny dechrau'r tymor, so falle fod o yn mynd i gael ei le yn ôl. Hyd yn hyn, mae Fainer wedi bod yn dda, felly fydd o'n ddiddorol. Dyma'r gêm gyntaf o lle ti'n teimlo, so Max falle wedi gwneud gysol job yma. Felly, fydd o'n ddiddorol. Mae o'n swnio fel fod Parky efo'i galon ar gael chwaraewr mawr yn y canol, yn dydi? Just fel oedd o'n swnio fel fod o wedi penderfynu fod angen gol geidwad newydd, felly mae'n dieddol o gael be mae eisiau. Dio ddim yn teimlo fel fod o mor benderfynol o gael ymosodwr na ti sydd yn od, achos dwi'n dal yn meddwl bod hynny'n eitha pwysig i ni, ond bydd o'n ddiddorol. Os ni yn gwario 10 miliwn neu fwy ar ymosodwr, wedyn ti'n gwybod bod ni'n mynd amdani lenni, dwi'n meddwl, ond os da ni ddim yn gwario, ti'n meddwl, gwella fesel dipyn fydda ni, lle. Ie, dwi'n meddwl, nath ni ddeud wrth ystwyth fod ti hefo'r
syniad yma ar bapur oedd ni wedi ildio mwy o goliau nag oedd ni wedi peidio sgorio sydd allan cymaru ni efo gweddill y gyngred. Ond mae'r ddwy gêm yma a'r gemau, tair gêm ol yna cyn dechrau tymor yn awgrymu fod ni ddim yn ffeindio cefn y rhwyd yn hawdd bendant heb Windass nad ar y funud. Yeah. Felly mae o'n teimlo fod angen chydig bach mwy o fflach ac falle daw'r cyfle i brofi hynny nos Wener yma yn erbyn Birmingham City, sy'n chydig bach o hen elyn erbyn hyn, sy'n dal yn beth i ddeud. Da ni'n datblygu yn lle gelynion fel Stockport County, da ni rwan yn edrych ar Birmingham a bobl fel yma, falle Southampton os di pethau'n parhau. Sy'n teimlo am y gêm yma nos Wener? Mae'n un o'n dan chydig o bwysau gos nhw gweir neithiwr do yn y Carabao, 6-1. Di tan gyflawni chydig tymor dwytha, os o'n i'n dweud. Os o'n nhw well os oedd tymor fynd ymlaen, ond dwi'n meddwl dipyn o bwysau ar y rheolwr. Ond maen nhw wedi dod o chwaraewr i mewn dros yr ha, oedd hi'n gêm anodd yn bydd. A mae yna bach o bwysau arna ni hefyd rwan, ar ôl y ddwy gêm mas, mae'r momentum yn stopio, wedyn wy'n ni gêm reit anodd yn ebyn Abertawe os wedyn, am unwaith, dwi'n mynd ffyddiog, dwi'n meddwl, sy'n ni'n ddim surprise o gwybod gweld i'n 1-1 eto. Wel, dwi wedi deud gêm gyfartal i'r ddwy gêm diwetha, ti wedi daro gan buddigoliaeth. Gobeithio gewn ni'n buddigoliaeth gyntaf ni, achos y fwy na dim, os da ni angen, achos mae'r gemau wedyn yn mynd i fod yn rhai anodd yn dyna, so mae West Ham yn mynd i fod yn anodd, Millwall yn mynd i fod yn anodd, mae'r gemau tan y toriad rhyngwladol ar bapur yn gemau anodd yn dyna, ti'n gwybod, felly mae hon adre, os ti'n ennill hon, fysa ti'n hapus iawn, fysa 5 pwynt o'r 3 gêm gyntaf. A jyst gobeithio bod y look yn disgyn yn ffordd ni. Ti'n disgwyl unrhyw newidiadau'r tîm? Swn i'n gobeithio sef Comey'n gallu chwarae. Dwi'n meddwl bod yna ddigon amser i wneud y gwaith papur yn does. Dwi'n cymryd, does ddim cyhoeddiad swyddogol i bod gan y clwb bod yna. Swn i'n dechrau fo sy o'r gael, swn i'n dod o Max i fewn. Dwi'n meddwl bod fain yr angen gwellai gêm. O'n i'n hapus o fo Brian yn cyfle yn y canol. Oedd Whiteman yn dda, ni'n meddwl oedd yn rhoi rhyw fath o ffyrnigrwydd i ni efo'r taclo yn fanna. So o'n i'n hapus o fo. Bosib dechrau efo James. Ydy Windass yn ffit. O'n i'n gobeithio fod o'n dod oddi ar fainc falle. Chwarae. Oddi ar y fainc Windass, gobeithio. Mae'n opsiwn yna, sy'n ni'n dal. Dwi'n meddwl bod Mo wedi gwneud yn dda mawr yn y ddwy gêm. So, sy'n ni'n sticio fo. Mae'n ni'n colli Mo pan mae'n mynd i ffwrdd, mae'r Bale yn dod yn ôl at ni'n dydy chydig bach yn fwy. Dwi'n meddwl nes ti ddeud dysadwn, da ni'n dechrau croesi'r Bale. Ar ôl efo fynd oddi ar y cae wedyn, mae'n rhyw... rhywbeth sy'n rhwystredig iawn am hynny, does? Does. A dwi dal yn mynd all pan dydy Thomas yn ddim yn cymryd y corneli chwaith, achos dyna un peth fwy o'n neud yn arbennig o dda. Da ni dal yn rhoi... Wel, ystadegyn bore yma, mae Wrexham sydd wedi cael y mwyaf o gorneli yn yr EFL tyfod yma hyd yn hyn. Ond da ni heb sgorio yr un ohonyn nhw, felly mae hynny'n... Mae'n dangos elfen fod ti'n gefod rheolaeth mewn gemau, ond da ni ddim wedi llwyddo i wneud y gorau hon o fan o hyd yn hyn. Felly, ond mae'n addo bod yn gyffroes. Mae rhaid dweud, tro cyntaf fi weld y cop ers rai misoedd, a mae o'n mynd i fod yn anferth yn dydy. Felly, oedd hwnna'n gyffroes. Felly, mae'r dyddiau cyffroes dal o'n blaen ni, ond mi fysa fod dal yn braf gweld y Bale yn mynd i mewn i'r gôl.